uyivalile imilomo yengonyama. Abanye benu bekufanele uba uphelele unyaka bengaphangeli. Bekufanele uba bengasaphangeli ngoba kumandi kwabanye xa bengaphangeli. Kuba mandi kubantu xa usokola ungaphangeli. Oko wayeka ucela ikofu abanye bafika mandi. Bekufanele uba awuphangeli kulo nyaka kodwa uThixo wanqanda mfondini. Abanye bekufanele uba awukho wohlukene nomzi wakho. Kangenye indlela uSathana ebekubhexesa ngayo kulo nyaka bekufanele uba awusekho endlini yakho kodwa wala uThixo.